A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang, aengx caux jienv mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm deic-bung oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm ziangh hoc bun mbuo duqv aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, leiz-baaix hmz mbuo maaih qangx duqv gapv zunv yiem naaiv juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac, liuz yaac juangc jienv laanh orn laanh nyei hnyouv, yaac hnamv daaih weic naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih nyei kuv fienx haih zunh gormx lungh ndiev yaac mingh taux mbuo mouz laanh mienh nyei ziangh maengc. Laengz zingh meih mbuo mienh muoz-doic guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv dienx taaih oc. Se gorngv ih hnoi benx daauh nzunc fai dongh daauh hnoi mienh muoz-doic koi daaih duqv buangh haic fai muangx haiz naaiv deix dienx taaih nyei waac nor, mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv zimh jienv mingh muangx jienv mingh mangc gaax. Naaiv deix jauv-louc, naaiv deix jauv se hnangv haaix, bun mbuo lomh nzoih hnamv corng mangc gaax, zien fai jaav fai haih tengx duqv mbuo nyei ziangh maengc nyei fai hnangv haaix. Yie ganh nor sienx gorngv Ging-Sou nyei waac za'gengh tengx duqv mbuo mouz laanh mienh orqc, dongh maaih hnyouv oix doqc liuz dorh daaih longc, yaac za'gengh tengx duqv mbuo. Dongh mv sienx nyei muangx liuz za'gengh duqv orn hnyouv yaac haih tengx meih mbuo bieqc hnyouv taux duqv njoux nyei jauv. Sienx liuz nyei mienh muoz-doic fih hnangv nyei orqc, meih mbuo maaih qangx muangx liuz fai hoqc Ging-Sou nyei waac se haih tengx mbuo hlo faaux yiem sienx fim yaac bun mbuo maaih sienx fim wuonv, maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac orqc. Doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo ih hnoi mbuo aengx borqv jienv jiex daaih mbuo gorngv taux maaih sienx fim nyei mienh nyei nyungc zeiv fai maaih sienx fim nyei mienh yiem Ging-Sou ninh mbuo nyei maengc hnangv haaix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, jiex daaih mbuo duqv gorngv camv dauh, mv baac ih hnoi mbuo oix mangc taux I^saa^laa^en Mienh maaih sienx fim. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv nyei yiem Ging-Sou nor, nzengc camv mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh se Ging-Sou nzengc camv gorngv taux ninh mbuo maiv maaih sienx fim fai normh hoz, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, doix-dekc Tin-Hungh fai ngaengc Tin-Hungh. Naaiv se mbuo buatc dongh yietc norm fangx gorngv taux I^saa^laa^en Mienh. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mangc Hipv^lu Sou nor, mbuo buatc taux Ging-Sou fiev nyei yiem naaiv buonv Hipv^lu Sou nyei mienh, ninh mbuo nuqv jienv gorngv taux I^saa^laa^en Mienh se maaih sienx fim. Weic naaiv peix fuc haic bun mbuo duqv lomh nzoih caux jienv hnamv. Mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh dongh mbuo bieqc hnyouv fai mbuo nzengc camv buatc hiuv nyei se hnangv jangx mbuo jangx gorngv, I^saa^laa^en Mienh aah, benx hnangv jangx maiv maaih sienx fim nyei mienh. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zien-zien I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo maaih i norm ziangh hoc fai i nzunc ninh mbuo nyei ziangh maengc dongh ninh mbuo biux mengh taux ninh mbuo benx maaih sienx fim nyei mienh. Mbuo haaix diuc yie hnangv naaiv gorngv se weic zuqc Ging-Sou mbuox mbuo hnangv naaic zeiz nyei fai orqc? Nzunc baav mbuo ganh nyei ziangh maengc fai mbuo buatc taux maaih norm baav ziangh hoc mbuo baamh mienh maiv maaih sienx fim. Mv baac norm baav ziangh hoc, caamx baav ziangh hoc fai nyungc baav sic, wuov norm ziangh hoc wuov laanh mienh maaih sienx fim longx haic. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, cingx daaih oix bun mbuo lomh nzoih mangc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi oc. Hipv^lu Sou 11 zaang. Ih hnoi mbuo taux Hipv^lu Sou 11 zaang 29 mingh taux 30. Hipv^lu Sou 11 zaang se gorngv taux maaih sienx fim nyei mienh. Weic naaiv I^saa^laa^en Mienh dongh mbuo bieqc hnyouv fai yiem loz-ngaengc waac mbuo buatc taux ninh mbuo mv fingx mienh se hnangv jangx maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ngaengc Tin-Hungh. Mv baac yiem Hipv^lu Sou mbuo yaac buatc norm dorngx dongh Ging-Sou nuqv jienv gorngv taux ninh mbuo maaih sienx fim. Maaih i norm dorngx ih hnoi mbuo lomh nzoih mangc ei jienv Hipv^lu Sou oc. Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang 29 mingh taux 30 oc. Yie oix doqc Ging-Sou, se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi daaih caux jienv doqc yaac duqv nyei oc. Mv baac se gorngv mbuo ndau wuov mv mbienc koi Ging-Sou nor, yaac mv benx hnyouv liuz nor, mbuo lomh nzoih longc hnyouv muangx. Ging-Sou gorngv, Hipv^lu Sou 11 zaang 29 taux 30 gorngv, Weic I^saa^laa^en Mienh maaih sienx fim, ninh mbuo jiex koiv-siqv hnangv yangh jauv-nqaai nor. Mv baac I^yipv Mienh seix jiez gaax, ziouc zuqc wuom yiemx daic nzengc mi'aqv. Yiem 30 oc. Weic I^saa^laa^en Mienh maaih sienx fim, ninh mbuo huing Ye^li^ko siec hnoi, zingh laatc ziouc mbaang mi'aqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux, tov Tin-Hungh tengx mbuo bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou. Liuz hitv deix dangh mbuo aengx mingh mangc taux ndau wuov Cuotv I^yipv, aengx caux Yo^su^waa maaih i ziex norm dorngx dongh mbuo oix nuqv jienv gorngv taux naaiv deix jauv-louc. Mv baac naaiv norm ziangh hoc bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo haih bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou nyei waac orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, cingx daaih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic njoux yie mbuo lungh ndiev mienh. Mouz laanh mienh sienx kaux meih, goiv hnyouv zipv meih benx Njoux Ziouv, wuov dauh duqv zipv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo yiem naaiv koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei ndau wuov m'normh, oix muangx Ziouv nyei waac, oix hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Tov Singx Lingh tengx porv mengh taan naaiv yiemc Ging-Sou, njaaux yie mbuo nyei ziangh maengc, yie mbuo nyei lingh wuonh haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv, yaac haih dorh daaih longc yiem ganh nyei ziangh maengc. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Tov Singx Lingh ganh tengx bun yie mbuo haih maaih sienx fim wuonv hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nyei. Ih hnoi yie mbuo oix hoqc hiuv taux I^saa^laa^en Mienh, dongh Hipv^lu Sou duqv gorngv taux ninh mbuo se benx maaih sienx fim nyei mienh. Ih hnoi Ziouv aac, tov meih korv-lienh bun yie mbuo fih hnangv nyei maaih sienx fim, gan longx meih, fu-sux meih, yangh horpc meih nyei jauv, taux Ziouv Yesu aengx daaih. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, I^saa^laa^en Mienh Ging-Sou gorngv ninh mbuo maaih sienx fim. Weic I^saa^laa^en Mienh maaih sienx fim, weic naaiv ninh mbuo nyei sienx fim se hnangv jangx nangh nyei sienx fim. Maaih i norm dorngx dongh Ging-Sou duqv nuqv jienv gorngv taux ninh mbuo maaih sienx fim, ninh mbuo biux mengh ninh mbuo maaih sienx fim nyei ziangh hoc. Maaih ziex nzunc mbuo muangx haiz fai mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh se maiv maaih sienx fim yiem loz-ngaengc waac. Maaih ziex nzunc ninh mbuo ngopv Mose, dongh Mose dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Ninh mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, ninh mbuo buangh zuqc ndau wuov ngorc hnaangx fai maiv maaih hnaangx nyanc, maiv maaih wuom hopv nyei ziangh hoc, ninh mbuo la'ngopv Tin-Hungh, la'ngopv Mose. Mbuo buatc naaiv deix jauv yaac maaih camv nyei. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mv baac se gorngv mbuo mangc taux Hipv^lu Sou, Hipv^lu duqv gorngv taux ninh mbuo maaih sienx fim. Weic ninh mbuo maaih sienx fim. Ninh mbuo maaih nyei sienx fim mv zeiz ninh mbuo benx kuv mienh fai ninh mbuo benx mienh longx mienh, fai mv zeiz ninh mbuo benx dunh yunh nyei mienh. Zeiz nyei, I^saa^laa^en Mienh se benx hnangv jangx maiv dunh yunh nyei mienh, maaih ziangh hoc qiex jiez, maaih ziangh hoc ngopv Tin-Hungh, maaih ziangh hoc ndau wuov maiv muangx waac. Mv baac se gorngv mbuo mangc ei naaiv deix i norm dorngx, dongh ninh mbuo jiex koiv-siqv naaiv da'yietv norm dorngx, aengx caux dongh ninh mbuo huing jienv Ye^li^ko Zingh wuov norm ziangh hoc wuov, Ging-Sou duqv nuqv jienv naaiv deix i norm jauv-louc, bun mbuo duqv buatc taux gorngv ninh mbuo maaih sienx fim. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih zoux naaiv deix i nyungc. Zeiz nyei saah? Maaih sienx fim yietc kang yietc kang nyei dorngx maiv fih hnangv. Weic naaiv se gorngv mbuo hnamv taux I^saa^laa^en Mienh dongh ninh mbuo maaih sienx fim yiem 14 zaang gorngv taux ninh mbuo jiex koiv-siqv nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv gorngv I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung zuqc ndau wuov Faalo hoic ninh mbuo kouv haic 430 hnyangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo siouc kouv, ninh mbuo jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh korv-lienh tengx ninh mbuo, tengx korv-lienh ninh mbuo. Liuz naaiv Tin-Hungh dorh ninh mbuo daaih cuotv I^yipv Deic-Bung daaih, liuz daaih taux koiv-siqv nyei ziangh hoc, I^yipv Baeng zunc jienv daaih hoic ninh mbuo oix taux koiv-siqv nyei ziangh hoc, wuov ndaangc buangh maaih jienv koiv-siqv hnangv haaix nor haih mingh duqv, benx mingh maiv duqv, ninh mbuo maiv maaih nyungc za'eix haih koi duqv naaic norm koiv, maiv haih maaih ndau wuov nzangv gaux duqv zaangh ninh mbuo fai bun ninh mbuo faaux haih jiex mingh yietc bung. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih oix zuqc kaux Tin-Hungh, oix zuqc bangc Tin-Hungh. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih oix zuqc mangc dingc Tin-Hungh. Oix bun mbuo lomh nzoih doqc diqv dien Ging-Sou gorngv taux naaiv deix ziangh hoc, liuz mbuo cingx daaih haih duqv buatc taux gorngv ninh mbuo hnangv haaix nor maaih sienx fim. Ninh mbuo maaih nyei sienx fim se hnangv haaix. Cuotv I^yipv 14 zaang 21 mingh taux 22 Ging-Sou gorngv, Mose sung jiex buoz koiv gu'nguaaic, bun dong bung maengx nyei domh nziaaux buonc yietc muonz. Koiv ziouc tiuv benx ndau-nqaai, wuom bun nqoi. I^saa^laa^en Mienh ziouc duqv yangh jauv-nqaai jiex koiv. Yiem ninh mbuo nyei zaaic maengx, mbiaauc maengx, i maengx maaih wuom hnangv zingh laatc nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se I^saa^laa^en Mienh mbuo maaih sienx fim, Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc jiex koiv-siqv hnangv yangh wuom-nqaai. Hipv^lu Sou cingx daaih gorngv hnangv haaix nor, weic I^saa^laa^en maaih sienx fim, ninh mbuo ziouc jiex koiv-siqv hnangv yangh jauv-nqaai nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, hnangv haaix nor haih yangh koiv gu'nyuoz hnangv jauv-nqaai? Weic naaiv maiv maaih sienx fim nyei mienh maiv haih hnangv naaic. Se gorngv mbuo beiv mangc taux I^yipv Deic-Bung nyei baeng, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Hipv^lu Sou 11 zaang 29 gorngv, Mv baac I^yipv Mienh seix jiex gaax. Mv baac I^yipv Mienh buatc I^saa^laa^en Mienh jiex, ninh mbuo ziouc seix jiex mangc gaax, ziouc zuqc wuom yiemx daic nzengc mi'aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv deix I^yipv Mienh se maiv maaih sienx fim, maiv kaux Tin-Hungh, maiv bangc Tin-Hungh, maiv sienx kaux Ziouv Yesu nyei baeqc fingx. Ninh mbuo sienx mienv, sienx nduov wuov baamh gen nyei zienh. Ninh mbuo sienx I^yipv nyei zienh. Ninh mbuo sienx hungh jaa, sienx ziex nyungc dongh haih tengx duqv ninh mbuo ganh, sienx ninh mbuo ganh nyei banh zeic, ninh mbuo nyei qaqv. Weic naaiv ninh mbuo maiv haih jiex koiv-siqv. Ninh mbuo hnamv se oix jiex koiv-siqv hnangv I^saa^laa^en Mienh jiex koiv-siqv. Liuz Ging-Sou hnangv nor gorngv, ninh mbuo zuqc wuom yiemx daic nzengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, I^saa^laa^en maaih sienx fim dongh ninh mbuo jiex koiv-siqv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh korv-lienh bun ninh mbuo, njoux ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo yangh koiv-siqv hnangv yangh jauv-nqaai nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo mouz laanh mienh nyei naaiv baamh gen. Mbuo mouz laanh mienh se gorngv mbuo nyei naaiv baamh gen maiv maaih sienx fim yiem Tin-Hungh, maiv maaih sienx fim yiem Ziouv Yesu nyei ziangh maengc, fai yiem Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz nyei mienh nor, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc daic. Meih caux yie fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo maiv maaih sienx fim yiem Ziouv Yesu nyei ziangh maengc, fai mbuo maiv duqv sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo maaih hnoi mouz laanh mienh oix zuqc daic. Hnangv Hipv^lu Sou 9 zaang 27 yiemc gorngv, Siemv zuiz nyei hnoi daaih taux fatv. Mbuo mouz laanh mienh oix zuqc daic, zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Mv baac sienx ninh nyei wuov deix, Yesu oix daaih njoux ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh se gorngv mbuo mangc taux Hipv^lu Sou 9 zaang 27 gorngv, Dauh dauh mienh zungv maaih nzunc zuqc daic. Meih caux yie mbuo maaih nzunc oix zuqc daic. Maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen hnangv haaix, benx haaix nyungc mienh, ndongc haaix butv zoih fai benx jomc mienh, mv baac taux hnoi mbuo maaih nzunc oix zuqc daic, nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mouz laanh mienh biaux maiv ndutv naaiv deix jauv. Fih hnangv nyei, Giduc zuqc ziec yietc nzunc hnangv weic teix mienh nyei zuiz. Weic naaiv, Yesu daaih se weic teix mbuo mienh nyei zuiz. Ninh aengx oix daaih da'nyeic nzunc maiv zeiz weic tengx mienh teix zuiz. Ninh daaih weic njoux ging hnyouv zuov ninh wuov deix mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh, Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc weic daaih tengx dongh ging hnyouv zuov ninh nyei wuov deix mienh. Ih hnoi meih zuov Ziouv Yesu daaih nyei da'nyeic hnoi nyei fai? Meih zuov Ziouv Yesu daaih naaiv baamh gen da'nyeic nzunc nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv Yesu korv-lienh yaac njoux mbuo mouz laanh mienh dongh sienx kaux ninh. I^saa^laa^en Mienh yiem naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo buangh zuqc domh koiv. Ninh mbuo maiv haih mingh duqv, ninh mbuo la'nyauv, buangh zuqc sic, ninh mbuo maiv haih borngz duqv hingh naaiv deix jauv, maiv haih yangh wuom-menc hnangv Ziouv Yesu. Mv baac bangc naaic maaih sienx fim kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo cingx daaih bun ninh mbuo haih hnangv haaix nor yangh jiex naaic koiv-siqv duqv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv ninh mbuo maaih sienx fim. Zeiz nyei, I^saa^laa^en Mienh mv zeiz dunh yunh nyei mienh. Zeiz nyei, I^saa^laa^en Mienh se ndau wuov normh hoz nyei mienh. Zeiz nyei, I^saa^laa^en Mienh se ndau wuov ngopv Tin-Hungh jiex nyei, hnyouv ngaengc bun Tin-Hungh jiex nyei. Mv baac naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo maaih sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo fih hnangv nyei. Maaih camv nzunc mbuo la'ngopv Tin-Hungh. Maaih camv nzunc mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Maaih camv nzunc mbuo doix-dekc Tin-Hungh, doix-dekc jiu-baang, doix-dekc sienx nyei mienh. Mv baac haaix norm ziangh hoc yaac baac, haaix zanc dongh meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, haaix zanc dongh meih maaih sienx fim sienx kaux Ziouv Yesu, sienx kaux Tin-Hungh wuov norm ziangh hoc, Tin-Hungh yaac oix korv-lienh yaac oix njoux meih. Weic naaiv I^saa^laa^en Mienh ziouc duqv korv-lienh duqv njoux, dongh ninh mbuo maaih sienx fim kaux Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Weic naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou Hipv^lu cingx daaih gorngv taux ninh mbuo se benx maaih sienx fim nyei mienh. Mbuo yaac duqv hoqc hiuv taux dongh ninh mbuo jiex koiv-siqv nyei ziangh hoc, Ging-Sou mbuox mbuo hiuv gorngv ninh mbuo se maaih sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih maaih sienx fim nyei fai? Yiem meih zoux nyei jauv, yiem meih nyei ziangh maengc, meih oix zuqc buangh la'nyauv nyei sic, meih oix zuqc buangh ndau wuov aqc nyei ziangh hoc, meih corc maaih sienx fim sienx kaux Tin-Hungh nyei fai? Fai meih guangc meih nyei sienx fim liuz nzuonx mingh yangh loz-jauv? Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac tengx meih. Mbuo aengx borqv jienv daaih mangc oc. Hipv^lu Sou 11 zaang aengx gorngv taux weic I^saa^laa^en maaih sienx fim maiv daan ninh mbuo jiex koiv-siqv wuov norm ziangh hoc, aengx maaih norm ziangh hoc dongh ninh mbuo oix bieqc Ye^li^ko Zingh. Naaiv norm zingh se benx norm zingh dongh maaih laatc hlo haic. Laatc hlo yaac jangv, maiv maaih haaix dauh haih bieqc duqv caangv duqv norm zingh hingh. Weic naaiv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo maiv haih bieqc naaiv norm zingh. Mv baac Ging-Sou biux mengh njaaux mbuo, yiem Hipv^lu Sou gorngv, weic I^saa^laa^en maaih sienx fim ninh mbuo huing Ye^li^ko Zingh siec hnoi, zingh laatc ziouc mbaang mi'aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix hiuv duqv deix gauh muonc deix nor, mbuo nzuonx koi mangc wuov Yo^su^waa 6 zaang, yie oix doqc 1 taux 5 yiemc. Mbuo buatc taux naaiv deix jauv-louc zien-zien 6 zaang naaiv gorngv taux Ye^li^ko mbaang nyei ziangh hoc, dongh I^saa^laa^en Mienh muangx Tin-Hungh, maaih sienx fim kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh korv-lienh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Laaix I^saa^laa^en Mienh Ye^li^ko Zingh nyei mienh guon jienv zingh, gaengh maiv maaih haaix dauh haih bieqc cuotv. Weic naaiv, naaiv norm gaengh se gorngv guon jienv norm domh gaengh maiv maaih haaix dauh bieqc cuotv, zoux maiv duqv. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo buatc taux Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv, ninh mbuo zuqc muangx Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo zuqc huing naaiv norm zingh siec hnoi, yietc hnoi huing nzunc, nzuonx daaih sekv-sekv nyei mv gorngv nyungc, mv dungx koi lo. Liuz hnangv naaic zoux yietc hnoi yietc nzunc, yietc hnoi nzunc, liuz siec hnoi wuov hnoi, ninh mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc huing siec nzunc. Liuz ziec wuov nzunc fai da'cietv wuov nzunc, ninh mbuo oix zuqc nauz, oix zuqc biomv nzatc, liuz Tin-Hungh zuqc zoux mbuoqc horngh nyei sic. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaic deix jauv peix fuc haic, naaic se mbuoqc horngh nyei sic. Naaic se benx hnangv jangx bun I^saa^laa^en Mienh biux mengh, bun I^saa^laa^en Mienh gorngv zuqc kaux yaac bangc Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc maaih sienx fim. O yie hnamv daaih, daauh hnoi ninh mbuo yangh nyei ziangh hoc, maaih camv dauh oix cai gorngv, hnangv haaix nor haih benx mingh duqv hnangv naaiv huing huing hnangv. Naaiv norm zingh nyei laatc ndongc naaic hlo haaix nor haih mbaang duqv. Da'nyeic hnoi, da'faam hnoi hnangv naaic zoux. Taux siec hnoi wuov hnoi, siec hnoi wuov hnoi aengx yangh siec nzunc, huing siec nzunc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv meih hnamv gaax, se gorngv maiv maaih sienx fim nyei mienh, meih oix haih hnangv naaic huing siec hnoi, mv zoux haaix nyungc, benx mingh duqv nyei fai? Liuz siec hnoi wuov hnoi aengx huing siec nzunc, naaic maaih haaix nyungc bun taux mbuo? Mbuo hnangv nor haih buatc gorngv zingh haih mbaang, peix fuc haic, benx mingh maiv duqv yaac aax. Se gorngv ei mbuo baamh mienh bieqc hnyouv nyei jauv, oix borngz duqv naaiv norm zingh mbaang, se oix zuqc mingh mborqv wuov zingh fai mingh buov wuov zingh, fai mingh longc ga'naaiv zong zingh, mborqv zingh, se ninh haih mbaang zeiz aqv. Ei mbuo bieqc hnyouv se hnangv naaic. Naaiv se mbuo baamh mienh hnamv nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh nyei banh zeic, Tin-Hungh nyei za'eix se mbuo baamh mienh hnamv maiv zaaic nyei za'eix. Maiv maaih haaix dauh haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix, kungx ei jienv muangx Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih hnangv naaiv gorngv, Hipv^lu cingx daaih gorngv, weic I^saa^laa^en maaih sienx fim, ninh mbuo huing Ye^li^ko Zingh siec hnoi, zingh laatc ziouc mbaang mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh mbuo maaih sienx fim, muangx Ging-Sou nyei waac, ei Tin-Hungh mbuox ninh mbuo nyei waac, hnangv naaic zoux siec hnoi, siec hnoi wuov hnoi huing siec nzunc, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, laatc zingh ziouc mbaang waaic nzengc. Maiv gunv laatc zingh ndongc haaix hlo, dongh ninh mbuo dungx bieqc cuotv maiv haih duqv, mv baac Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv se dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh. Naaiv se I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, dongh dorh I^saa^laa^en Mienh jiex koiv-siqv nyei ziangh hoc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv dauh Tin-Hungh se dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh, yaac se dongh mbuo nyei Tin-Hungh, dongh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh wuov dauh. Haaix dauh sienx kaux naaiv dauh Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau naaiv dauh Tin-Hungh, haaix dauh bungx hnyouv sienx kaux naaiv dauh Ziouv Yesu fai naaiv dauh Tin-Hungh, wuov dauh yaac buatc mbuoqc horngh nyei sic. Wuov dauh mienh nyei ziangh maengc ziouc buatc peix fuc haic nyei ziangh maengc. Hnangv I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo maiv dunh yunh, mv baac ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh sic yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ninh mbuo bangc Tin-Hungh, mv zeiz bangc ganh nyei qaqv, mv zeiz bangc ganh nyei cong-mengh mborqv jaax, mv baac bangc Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz muangx waac, yietc hnoi muangx waac, da'nyeic hnoi yaac muangx waac, da'faam hnoi yaac muangx waac, juqv hnoi yaac muangx waac, siec hnoi wuov hnoi yaac muangx waac. Liuz siec wuov hnoi, wuov hnoi yangh siec nzunc yaac zuqc muangx waac. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz hnamv nyei mienh muoz-doic aac? Siec hnoi mbuo nyei baamh mienh nyei ziangh maengc, yiem naaiv baamh gen maaih siec hnoi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hnoi oc. Naaiv se siec hnoi mbuo baamh mienh nyei maengc. Bun cing gorngv hnoi-hnoi mbuo oix zuqc hnangv haaix nor? Oix zuqc sienx Tin-Hungh. Hnoi-hnoi mbuo oix zuqc maaih sienx fim. Mbuo nyei ziangh maengc hnoi-hnoi nyei maengc oix zuqc kaux sienx fim. maaih sienx fim nyei maengc. Mv zeiz leiz-baaix hnoi mbuo maaih sienx fim haic zoux leiz-baaix ceng Tin-Hungh, daaih zoux leiz-baaix liuz leiz-baaix yietv hnangv nor guangc sienx fim aqv, mingh zoux pliv-plaaix fai mingh wuov mingh naaiv guangc jienv sienx fim yiem wuov leiz-baaix dorngh, fai leiz-baaix faam aengx nzuonx daaih lorz daux gaux, gapv zunv maaih sienx fim. Leiz-baaix hmz, baaix feix, baaix hmz, baaix luoqc, hnangv nor mv longc sienx fim maiv fai? Naaiv se maiv zeiz Giduc mienh nyei ziangh maengc. Naaiv se mv zeiz dongh Tin-Hungh oix bun mbuo bieqc hnyouv nyei jauv. Tin-Hungh nyei mouz deic fai Tin-Hungh a'hneiv se oix bun mbuo maaih sienx fim. Giduc mienh se maaih sienx fim nyei mienh, maaih sienx fim nyei maengc. Hnoi-hnoi leiz-baaix yietv taux leiz-baaix hnoi oix zuqc maaih sienx fim. Yangh Ye^li^ko Zingh yietc hnoi maaih sienx fim. Mbuo yiem naaiv baamh gen oix zuqc longc yaac oix zuqc kaux sienx fim. Mbuo jangx duqv nyei fai dongh Ziouv Yesu mbuox Maa^taa, dongh Maa^taa nyei nauz daic mingh nyei ziangh hoc, Maa^taa nzauh. Liuz, Yesu mingh buangh ninh mbuo. Maa^taa mbuox, Ziouv aah! Se gorngv Ziouv Yesu yiem ndaangc ninh nauz daic nyei ziangh hoc nor, ninh nauz caux hnangv nor, caux maiv gaengh oix zuqc daic mv bei. Mv baac Yesu mbuox Maa^taa yiem Yo^han Sou 11 zaang 30 yiemc gorngv, Yesu mbuox Maa^taa, Laa^saa^latv nyei dorc oc, gorngv, Se gorngv meih sienx, meih ziouc duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Naaiv se Yesu mbuox Maa^taa nyei waac. Hnangv naaiv aengx doqc nzunc oc. Se gorngv meih sienx, meih ziouc duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Meih ziouc duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Tin-Hungh nyei njang-laangc se haaix nyungc? Tin-Hungh nyei njang-laangc se mbuoqc horngh nyei sic weic Maa^taa ninh nyei nauz oix fingx jiez daaih, aengx oix maaih ziangh maengc. Se gorngv mbuo duqv qangx doqc naaiv deix jauv-louc yiem Yo^han Sou, mbuo ziouc hiuv ninh jauv-louc. Mbuo buatc taux yiem naaic nqa'haav hingv Ziouv Yesu korv-lienh bun Laa^saa^latv aengx nangh daaih. Naaiv se Tin-Hungh nyei njang-laangc. Naaiv se mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac Yesu mbuox Maa^taa gorngv, oix zuqc maaih sienx fim. Se gorngv meih maaih sienx fim, meih ziouc buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic fai Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem meih nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih oix buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem meih nyei maengc fai? Meih oix buatc Tin-Hungh nyei nduov wuov mbuoqc horngh nyei sic yiem meih nyei ziangh maengc fai? Meih oix buatc nduov wuov koiv-sikv koi daaih hnangv jauv-nqaai nor fai? Meih oix buatc domh zingh, domh laatc Ye^li^ko Zingh liuz mbaang nzengc nyei fai yiem meih nyei ziangh maengc? Hnangv naaic meih oix zuqc maaih sienx fim. Hnangv naaic meih oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh, oix zuqc sienx dingc Tin-Hungh, maiv bungx lorz Tin-Hungh nyei zien leiz. Leiz-baaix yietv, leiz-baaix nyeic, leiz-baaix faam, meih yaac oix zuqc kaux sienx fim, oix zuqc longc sienx fim. Hnangv I^saa^laa^en Mienh longc sienx fim siec hnoi yangh huing Ye^li^ko Zingh. Hnoi-hnoi nyie daaih oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Ging-Sou nyei waac yangh jauv huing Ye^li^ko Zingh. Yangh taux siec hnoi, mv zeiz yangh hnoi liuz guangc aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih dingc hnyouv sienx Yesu liuz, ih hnoi meih caux yangh jauv fai meih caux sienx jienv Yesu nyei fai? Fai ih hnoi meih sienx gorx Ziouv Yesu, meih guangc Ziouv Tin-Hungh mi'aqv? Meih ih hnoi meih sienx Yesu daaih i ziex hnyangx liuz, ih hnyangx meih guangc Tin-Hungh aqv fai? Se gorngv hnangv naaic, maaih haaix nyungc eix leiz bun taux meih nyei ziangh maengc? Maaih haaix nyungc eix leiz bun taux meih nyei sienx fim? Gorngv meih nyei Tin-Hungh za'gengh mbuoqc horngh haic, meih hnangv haaix buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem meih nyei ziangh maengc? O yie oix orn hnyouv mbuo mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh korv-lienh meih, korv-lienh yie, bun mbuo sienx Yesu nyei mienh muoz-doic za'gengh nanv wuonv mbuo nyei sienx fim. Se gorngv ih hnoi meih haiz tuix bouc oix guangc Tin-Hungh, yie oix mbuox meih gorngv, mv dungx gaengh hnamv hnangv naaic. Maiv gunv meih buangh nyei sic ndongc haaix kouv, hnangv jangx buangh zuqc koiv-siqv, dongh maiv hiuv duqv hnangv haaix nor haih jiex duqv naaiv norm koiv-siqv, fai mv gunv meih hnangv jangx buangh zuqc Ye^li^ko nyei laatc zingh ndongc haaix hlo, maiv maaih mienh haih bieqc cuotv duqv. Meih buangh nyei sic se buatc hnangv jangx aqc duqv bun meih haih jaiv duqv naaic kang sic, fai maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux yiem meih nyei ziangh maengc. Maiv gunv meih ganh nyei nza'hmien buonc, meih nyei hmuangv doic fai ni, meih nyei fu'jueiv fai ni, jiu-baang doic fai ni. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx I^saa^laa^en Mienh jiex koiv-siqv, mborqv Ye^li^ko nyei domh laatc mbaang nzengc, Tin-Hungh yaac hnangv wuov oix tengx meih. Weic naaiv, Tin-Hungh oix meih sienx dingc ninh. Tin-Hungh oix meih caux yie maaih sienx fim yiem mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv meih maaih sienx fim, se gorngv ih hnoi meih sienx dingc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Meih bungx hnyouv bungx dingc Tin-Hungh dorh meih nyei maengc, meih ziouc oix jiex koiv-siqv duqv. Meih ziouc oix hingh jiex Ye^li^ko nyei domh laatc, hnangv Ziouv Yesu mbuox Maa^taa nor. Meih yaac ziouc duqv oix buatc mbuoqc horngh nyei sic fai Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem meih nyei ziangh maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv taux Tin-Hungh, mbuo yiem naaiv baamh gen, yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh maaih qangx duqv seix taux naaiv mueiz. Maaih norm baav ziangh hoc mbuo ganh nyei nza'hmien buonc hnamv taux yie ganh maaih ziex nzunc yiem yie jiez gorn sienx Tin-Hungh daaih taux ih zanc, maaih ziex nzunc mbuo buangh zuqc koiv-siqv nyei ziangh hoc, maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Maaih ziex nzunc mbuo hnangv jangx buangh jienv Ye^li^ko domh laatc gaengh, mingh yaac mingh duqv, cuotv yaac maiv haih duqv. Maiv hiuv duqv hnangv haaix nor noic duqv naaiv norm laatc gaengh mbaang fai naaiv deix jauv sung. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh maaih za'eix bun mbuo diev jienv. Gunv hnangv haaix nor yaac baac, mv dungx guangc Tin-Hungh. Maiv gunv hnangv haaix nor yaac baac, oix zuqc jouh Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh. Liuz mbuo buatc yietc nyungc jiex yietc nyungc Tin-Hungh manc-manc tengx mbuo, korv-lienh mbuo, bun mbuo haih jiex duqv mingh. Tin-Hungh manc-manc koi koiv-siqv benx jauv-nqaai bun mbuo yangh duqv mingh. Tin-Hungh manc-manc zoux bun Ye^li^ko Zingh nyei laatc gaengh mbaang, bun mbuo haih bieqc duqv norm zingh, bun mbuo nyei ziangh maengc Tin-Hungh korv-lienh yaac njoux yaac tengx mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo mouz laanh mienh mv zeiz dunh yunh nyei mienh. Hnangv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo mv zeiz benx dunh yunh nyei mienh. Maaih ziex nzunc ninh mbuo la'ngopv Tin-Hungh. Maaih ziex nzunc ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac naaiv deix i nyungc jauv-louc fai naaiv deix i nzunc, mbuo buatc taux Tin-Hungh fiev jienv Ging-Sou nyei waac gorngv ninh mbuo se maaih sienx fim. Ih hnoi mbuo hoqc hiuv, maiv dunh yunh nyei mienh mv baac haih maaih sienx fim, se gorngv mbuo za'gengh kaux Tin-Hungh. Weic naaiv bun mbuo maaih lamh hnamv, bun yie caux meih maaih lamh hnamv. Mbuo baamh mienh mv zeiz dunh yunh, maaih camv nzunc mbuo haih zoux dorngc, mv baac mbuo corc haih maaih sienx fim yiem dongh mbuo zuqc buangh nyei jauv. Hnangv tov Tin-Hungh tengx meih, tov Tin-Hungh tengx yie, bun mbuo mouz laanh mienh ih hnoi souv jiez sin daaih oc. Souv jiez sin daaih se gorngv mbuo haiz oix guangc Tin-Hungh, fai ih hnoi haaix dauh maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, meih hiuv liuz muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx daaih lauh, fai ih hnoi benx daauh nzunc dongh meih muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, bun mbuo hnamv mangc gaax, maaih haaix nyungc dongh meih za'gengh muangx liuz haiz Tin-Hungh caux meih gorngv waac. Gunv ei jienv Singx Lingh dorh meih, mv dungx zuov, maiv dungx ngaih weic duqv njoux nyei jauv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Se gorngv maaih haaix dauh dongh oix sienx Yesu, bun meih caux yie hnangv naaiv daux gaux. Ziouv aac, ih hnoi yie muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, yie hiuv duqv gorngv yie se zuiz-mienh. Yie qiemx zuqc meih, qiemx zuqc sienx kaux meih, Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu, tengx yie duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Se gorngv yie maiv maaih sienx fim nor, Ziouv Tin-Hungh ziouc oix mietc taux jiex seix nyei ziangh hoc, hnangv I^yipv nyei baeng zuqc mietc nzengc weic zuqc maiv maaih sienx fim. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, I^saa^laa^en Mienh, Ziouv nyei baeqc fingx, dongh maaih sienx fim, Tin-Hungh korv-lienh yaac njoux ninh mbuo. Ziouv aac, ih hnoi yie fungx yie nyei maengc bun meih ziux goux. Yie oix zipv meih bieqc daaih yiem yie nyei hnyouv zoux Njoux Ziouv, bun yie benx meih nyei baeqc fingx, benx meih nyei naamh nyouz, ziux goux jienv yie nyei ziangh maengc taux setv mueiz nyei ziangh hoc, yie duqv caux meih yietc liuz yiem. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv oc. Mv baac mbuo aengx haih jiu tong duqv nyei oc. Maaih haaix nyungc oix hiuv duqv gauh muonc fai maaih haaix nyungc caux mbuo jiu tong naaiv yiem mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih duqv nyei oc. Ih hnoi ziangh hoc nzengc aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac caux mbuo dongh yiem maaih baengh orn nyei oc. Ih hnoi jiex ih hnoi oc, aengx buangh jiex deix norm leiz-baaix hmz oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.